Үмүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биэрии бэнсэтээҕи таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүн буоларын курдук биһиги кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан кэпсиэхпит. Кимнээх кэрэн ыалдьыттыахтара идиэнин тириһигири буоллаххытына билиһиннэрии мол курдук биэриибит бастакы түһүмэҕэр биһиэхэ манна Арина Осипова бачата оскуолатын преподавателя кэлэн кэпсэтиэҕэ, кэпсэтиигэ кыттыһыаҕа. Ону тэҥэ саас хайдах таҥнабыт диэн үгэскэ кубулуйбут рубрикабыт бүгүн тахсыаҕа манна биһиги саас уулуссаҕа хайдах быһыылаахтык кууркалары, пальтолары кэтэбитий диэн вопроска эппиэттиэхпит. Уонна биһиэхэ Кланура Слепцова кэлэн ыалдьыттыаҕа. Онтон биэриибит түмүктэниитэ логопед сүбэтин истиэхпит манна Юлия Решетникова Харысхал доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго көмөлөһөр пуонда логопеда кэлэн ыалдьыттыаҕа. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. 8 94 219 22 612 бу биһиги WhatsApp нөмербит буолар манна өскөтүн интириэһиргиир ыйытыктаах буоллаххытына суруйа ыйыта олороорун диэн ыҥырабыт. Онуттан бастакы ыалдьыппын билиһиннэрэрбин көҥүллээн Арина Осипова, бачата оскуолатын преподавателя. Бүгүн биһиги бачата көрүҥэ кэрэ аҥаарга дьайыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Ол интэриэһинэй тема буолуоҕа диэн эрэннэрэбин. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эп тутаттан тута көрөөччүлэрбитигэр быһаарыахха бачата көрүҥүн туһунан боростуой судургу быһааран. Бачата диэн үҥкүү Доминиканскай республика үөскээбитэ. Биһи куораппытыгар уонча сыл анараа түөр кэлбитэ. Основательбыт именно оскуолабыт киэнэ Петр Борисов буолар. Кини по обмену Финляндия үөрэнэ бар сылдьан бачаатын көрөн баран олох ынырык сөбүлээбит. Уонна манна аҕалабын диэн хайаабыт. Россияҕа саҥа сайда турбута. Он время он уже биһиэхэ саха сиригэр баар буолбута. Биир бастакыда манна хаха хэригэр хайдан хаҕалаабыт эбит Уонтан тахха хылдьан кыдьык эттэххэ дөбөҥ дии. Уонна хатыр киһи маннык ханыыр диэн. Кэрэ аҥааргара бассар үҥкүү курдук хайдара ханыгын дии. Ол гынан баран манна бачата көрүҥэ араастаах дии. Ханнык ханнык көрүҥнэрэ бааллар? Бачата Сеншол диэн бар, бачата Доминикана. Доминикана диэн просто шаги болар. Сеншол диэн уже с волнами у нас идет. Ой, ол ата били өттүгүн, корпуһун им бартайҥа. Имигэс паайты хамнаны ханаада боллаа делата. Имигэске именно үөрөтөбүт буллаа дии биһи музыкальныйска, хайдах хамсанарга, онда бачатыны билер буллаххына ханна баҕар ти, им бир бачата бар болар. Получается, по всему миру дьону кытта билсэн, хайаан. Онно туох били социальный диэн диэн аһардын дии, ол ата буллаҕына киһи ылла даҕаны тута уулуссаҕа кыттыһан үҥкүлээн баран кэлдэҕинэ тэрээһини дии ити уонна ити устууга көрөн аһардыбыт итиннэ били дьиэ кэргэннээнин сылдьаллар баһылаахта все эр киһи кэрэ аҥаар парнай диэн буолар буоллаҕа дии манна хаха иһигэр ити Дьокуускайга диэххэ буоллаҕа дии төһө элбэх эр киһи бу көрүҥүнэн интириэһиргиирий Группаҕа тэбис блин уже. Да. Бу недавно начинающий группалар аһыллыбыттара. Как раз, блин, как можно присоединиться олоруллаҕа дии. Получается, примерно эттэххинэ, аҕыс кыыс, сэттэ уол ыйым бар. Примерно эттэххинэ. Хэп уонна мин бу көрүҥ биир бастакынан хадер кэрэ аҥаарга дьайытын аачай буолуохтаах диэхинэн сөп. Холора эйигиттэн тус бэйэҕиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Эн хаһан бу көрүҥү кытта билсибиккиний? Тон уонна били эрдэ үҥкүүнүн иһин дьарыгыра сылдьыбытын иһин бис сыһыаннаах киһиэхэ ордук түргэнник киирэрэ буолуо. Оннук, но оннук вообще без разницы. Именно социальный үҥкүү буолан. Потому что любой үҥкүүлээбэтэх киһи или урут ханнык эрэ үҥкүүнэн дьарыктанан киһи иһин биир үөрэтэбит. Наһаа үчүгэй үҥкүүлүүр буолаллар учениктарбыт. А так мин бэйэм эттэхпинэ Хэтте хаспыттан бальнай күнэн дьарыктаммытым. Ити чугас дии. Бальнай уонна бачата хадара чугас Мин биир уну төднүбүтүм диэбит курдук социальный үҥкүүгэ. Сыл быһа бальнайынан дьарыктаммытым. Онтон икки сыл уже современныйынан уонна бу бачатаҕа кэлбитим 2019 сыллаахха. Эн манна бу тугун сөбүлүүгүнүй? Холор современныйга эмиэ холунан көрбүтүн диэтиҥ дии. Ол аата били хип-хоп им буолан хэбэ брейк дансинг буолан хэбэ болу да. Онтон ол гынан баран төттөрү ти бальныйга, социальныйга көспүккүн Эйиэхэ тугура биэрэрэ буолан хааччыйманы. Энергия бөҕө биэрэр буллаа Больше вдохновляйся гынаҕаан, үлэлээн баран, онно баран от душины курдук буолар. Именно женственная, имигэс, хип-хопка эмиэ үчүгэй, конечно, охто диэбиппин. Но быдан женственный кыыска чуочаҕа быдан Оны ити көрдөхө туох баай наҕыл хоҕус дии. Киһи били олох буһа хата олох туох баар көлөһүнүн тиритэ хорто буолбакка хадыр кырыһыай баби чүй бааты маны оҕустон олоханнаах иин кэлэҥҥин күрүөхүн хөп курдук ти көрдөххө. Аны ханны ханны быччыҥнар маны үчүгэйдик үлэлииллэрий? Таас, таас, уонна көхсүбүт. Корпус эмиэ барыта барар. Илии буолуонна. Илии эмиэ барар, конечно. Илии как дополнение. Корпуспутун үлэлээтэхпитинэ илиибит автоматически бара турар. Онна ити хайыахха да кыдьык көрдөрүөххэ булаа дии. Отон эн көрдөрөрүм буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ манна биһиэхэ таарыччы. Хайдары мин ити видеонан устуунан көрөммүн били хардыгылар диэн көрөбүн һэ. Ичи баада кэм барыстой баада кэпсиир курдуккун чеба түгэ баат табыллар инде курдук гынан баран хадары бу икките хардыылыыбын баҕалаах уонна Инне хаддара маннык ичи баайдык имигэс болук ханаадыллаа дии. Ай, аннык буотам билигин хайаан көрүөхпүт. Көрө. Бастан туран корпуспут бастыгы барар таастан. Тааспытын кардыкканан көрүөххэ. Со стороны в сторону. Туораттан туораҕа. Так, уҥа дике бардым да? Аха, уҥа түстэн. Уҥа түстэн. Аллараанан. Бэм, бу тугум турар манна. Аха, корпусу пока турар. Тобукпут выпрямляйся гыммат. Бокуя хаччабын. Аха. Вот. Именно ник тааспыт үлэлээтэҕинэ базовое движение вот үчүгдүк барар. Илиин ола бар, еще бары холбонно ди. Мин илиим хадыр мээнэ. Маннын гынам да. Ох, илиибитин хадда хатанарын мин бара турабыт. Ота хаҥа хаҕалааччы киһи манна буккуллан хаалымын буккуллан хаалыан хөбө боло ди. Атаҕа эмиэ илиитэ эмиэ тэҥҥэлэтэҕинэ устук баай ди. Бастаан оннук буолар, онтон биир үөртэн истэххинэ уже автоматом бара турар буолар. Онтон илиигэ киирэр буоллахха хайдаҕый? Олох маннык наһаа куба курдук. Наһаа илдэ. Бу ладоньмут постоянно маннык адьана сылдьар курдук буолар да. Маннык тарбахпыт бииргэ. Аха, она расслабленный. Тостон хаалбыт курдук. Тостон хаалбыт курдук вот именно. Манта деньгите саҥалыкка биир движениены үөһэ, во замахтан саҥалаан үөһэ. Эн төһө күрдэҕиний билигин манна? Ох, күрдүбэккэ. Аха, просто бу сымнаҕас буолуохтаах. Аха, сымнаҕас вообще плавно. Во. Ортотуттан саҕалыыбыт уонна үөһэ ыытабыт. Үөһэ иккилиибитин. Во. Илиибит галочка курдук буолар. Аха, уонна аллараа. Во, ник. Ладоньбутун аллараа түһэрин. Во, сөбүрдэ. Бэйэтэ туспа аттаах юм болу. Ага. Вообще или движение тоныр кэлбэх. Илиин биир илиибитин кынан көрөхө. Биирбитин эрэ. Биир илии барда. Биирбит хаалла үөһэ. О, по себе. О, именно маннык бэйэбитин кырдык тыытан ылабыт. По корпус. Иккис илиибит. Эмиэн. Сөп. Дьэ, барда, үөһэ. О, эмиэ по себе. Сирэйбинэн кэллэ дии. Манан кэллэ. О, уонна. Аха, сөп. Уонна саамай-хаамай били хатыахпын баҕарар көрүҥүм то илиигэ диэххэ да хамнаныым били хадара маннык круговое движение болар. Аха, били хардыылары хадара маннык бараллар. Хардыыга, аха. Бастаан уҥа илиибит, уҥа тахпыт бастаан. Шаг оҥордубут. Атам ата болу. Били туран эрэ би чубайдык. Туран эрэ миэкинэхэ. Атахпытыттан уларыта сылдьабыт. Аллара атахпытынан баттыыр курдук. Баттыыр курдук. Илиибинэн бу ытыспынан баттаан берем. Аха, баттаан берат. Иннигитер туре представляйдам баран диэн колбар меслаачым бэйэм ученицалар бар. Как будто треугольник или коска бар. Ону биһи мынык эмэриэбит. Аа, маннык да? Только наһаа үһэ тахата бололим, да? Наһаа үһэ вот аха. Именно бу манан. Алларааҥҥы уровень. Аа, бу манан. Ага. Тек. Во. Ой. Во, не представляю. Хатааргынным дии. Атахпытын эбэн биэрэбит. Бу хатыр киэҥ хоҥосук тоҕолохпун тоҕо наада халаахта. О, чөй инник. Чуть масштабнее. Бата көрүү, хатаабат киһи кэлэн баран төһө бириэмэнэн кини темпаҕа кисен хөбү. Киһи барта раз-раз кылынар була информацияны. Примерно биир ыйын. Ой, биир ыйынан? Ага. Да? Ача мин холобура билигин эһиэхэ тиийдэхпинэ, мантыга мин чобата хатанан. Конечно, да. Бастаан базата хаалыыппа именно. Базовай шагтартан илиибитин хайдах гынарбытын, корпуспут хайдах үлэлиирин, иин бартын тааспыт, тем более. Сөп, аны өссө ханнык уустук хоҕуста диэххэ да. Эбэтэр биһи холоро бу диэки хардылаатыбыт. Онно иннитигэр эмиэ бар. Иннитигэр эмиэ баар. Барыахха сөбө буолуо да. Иннибитигэр үс шаг буолар. Уҥа тахпытынан эмиэ саҥалыыбыт. Бастакы счетпут наар уҥа тахтан буолар. Эмиэ. Вперед. Хаҥас. Өссө биир шаг, үс шаг, уна подставка. Бу тахпыт хаалан хаалла. Лин кэнитер эмиэ Бу барда. Бу. Во, наша катынар. Илиибит эмиэ же хамнаан. Эй, хамбайбыт. Маны күшү батык ымнаас батык айыкыр жаханаадырчы. Кадыр бей бастаан киһи көрөр хөвнө, ой чөй бай кичи киһи тута хатын хөп инде ханыр хөп. Онтон же киһи қолынан көрөр гыннана, боробалаан көрөр гыннана же этинник кыракый устуктары тахан кэлэллэрди. Туох туһунан оскуолаат туһунан кэпсэтиэххэ дии. Ити эппитин курдук манна биһиэх баран олоруохха, кэпсэтиэххэ. Ити эппитин курдук онча сыл анараа түтүгэр оскуолаҕа тэриллэн хайыы үйэ билиҥҥи үлэлии хамныы турар буоллаҕа дии. Бу эһиэхэ оскуолаҕытыгар төһө элбэх преподаватель үлэлиирий? Преподавателлэр биһи билигин төрдүөбүт получается. Аттарына эттэххэ Туяра, Эля, Илья уонна Наталья Юрьевна. Ол сону үксүн кэрэ аҥаардар үөрэтэҕит. Аха. Үксүн кэрэ аҥаардар, но парные эти Элялаах Илья именно үөрэтэллэр. Ата иһин биир парнайы эр киһи үөрэтэр ордук буолу да? Икки преподаватель бар буллади. Эй, сөп сөп иккиэн бэйэлэрин холобурдара көдөрөр буолуохтара дии. Онтон манна өссө мин билэрбинэн билим Lady Style диэн холобура киһи элбэхтэ истэн ааспыт көрүҥэ баар дии. Бу ата кини туох уратылааҕый атын көрүҥтэн? Бачаттан Lady Style кыыс бэйэтэ оҕотох уже хайыр. Хорохтор Lady Style-га бастаан дьалар, онтон парныйга бараллар. Холобур да, или хорохтор Lady Style-га хаалаллар. Парныйга тиийдэххинэ бир кыыс самый красивый уллади. Алин хайдах үҥкүүнү куршайдыырын, илиитэ ханна барарын, ханнык элемент эбэн биэрэрин, музыкальныйка им бардын ону үөрэтэбит. Lady Style-га. Онтон Арина, эһиги дьарыккыт уопсайынан хайдах ааһарый? Төһө элбэх манна Хас да чааһы быһа дьарыктаныахха наада дуу, эбэтэр 30 мүнүүтэ дуу, 4 мүнүүтэ хайдаҕай? Неделяҕа иккитэ болар, биирдии час. Уонча мүнүүтэ разминкалыыбыт. Онтон үөрэппит движенияларбытын хайыыбыт, уже повторяйдыбыт. Это или хаҥа группа улаана уже үөртэн саҥалар булахпыт дии разминка кэнниттэн. Именно те базовые шагтары, илиибит хайдах барарын, тааспыт хайдах үлэлиирин иин бардым. Сөп, онтон уруккаттан үҥкүлүү сылдьыбыт буоллаҕына, били салҕааччыларга киирсэр буоллаҕа дии. Ону тута чону кини кэлэр уонна саҥа наһаа кырыһыба үҥкүүгэ үөрэниэн сөп. Оннук эмиэ бар. Сөп. Онтон төһө манна Саха сиригэр, Дьокуускайга бу көрүҥүнэн интириэһиргииллэри ордук ханнык хаастаах дьон сөбүлээн сылдьарый? О, араас саастаахтар маллар биһиэхэ. 14 саастарыттан 60 саастарыгар дылы примерно таккына. Детская группа эмиэ бар. Онно эмиэ кыргыттар сылдьаллар. Именно леди стайлга. 16 саастара дылы уже улахан дьонор получается. Улата холобура группаҕа үрбэлээх уонна алтаоннаах киһи иккиэн тэҥҥэ дьарыгырыахтарын сөп. Оттон бүтүн нагрузкада даҕаны иһин биир тэҥ буоллаҕа дии. Конечно. Холобура. Онно саамай бу манна эһиэхэ сылдьар дьон тугу сөбүлээн бэлиэтииллэрий? Преподавателлары, атмосфератын, ынырык приветливый администратордаахпыт, Петябыт маамата Мария Петровна диэн. Уонна атын күнүм вообще бердер. Хим бир дьонну кытта алтыһан киһи аснарбытта, онно любой киһи хоббилаах буолуохтаах диэханыҥ. Онтон хаамай бу холобура Lady Style диэн көрүҥҥэ арыйчарбах киһи баара буолуо дии. Онто парнайга еген группа арыйчаҕайах буолан сөп буоллаҕа да. Төбөтөр төттөрүтүн олох маннык парнай. Олох төбүстү. Ону көрүү арай бири кэрэ аҥар кэриэн баҕарар хэ. Гынан баран кини кэргэнэ үйүн хөбүлэспэт. Хэ, ону кэлэ кэлэр онно аны чөбэ иллэҥ диэн да. Атын ну пара буолан кини көрүөн хөпсө битер хайаан даҕан олох билэр киһигин инче кэлиэххин наада диэн. Биэхэн буолаттар атастаһа дьонун күлүү буллаади по кругу. Ким пара тоох бир атастаһаннара дьон преподавателлэр наһаа түгүнү барытын хайыылар, быһаараллар. Эбээт кэллин даҕаны именно итигиник тажатаахын диэн буолта. Ото атастаһан баарбаччыны эмиэ бааллар. Кинилэр бээлэрин бырааттара буллаади. Ээ, сөп, оччоҕуна холобура, кэлээри сылдьаҕын, ону арай бу кэргэнин да туга дуу былаана атын буолан хаалар, кэлбэккэ хаалар, оччоҕуна эн эмиэ били барбаккын диэн буолбатах дии. Уопсайынан киһи тренердэр туох булаллар, подход туспат булаллар. Онтон эн эйиэхэ бэйэҕэр тус бэйэҕэр хаамай ханнык көрүҥү били үөрэтэргин, дьарыктыыргын сөбүлүүгүнүй бэйэҥ? Бачата сен-шоу именно. Бачата сен-шоу. Именно те волналааҕы. Итиата биһи билигин боростуой ходургу хоҕуһун күрэтиттэ. Шактары простун күрэтибит. Иннэҕэр өссө маннык. Исе устук хоҕус. Волна добавляйдан бердахпитина уже атын хоҕус буолар. Связкаларга именно. Ити боростуой диибит анан наха хайдар киһи ылла да хатаабат хоҕус хамнаныылара. Уонна. Улата улан холор бағалаах киһи кэлэр, оны чаас устата буоллаҕа дии. Чаастан элбээтээн хайдар киһи сылайан ин. Это час самый оптимальный вариант буди. Хөп, онно эн хин биир бэйэн бу эйгэҕэ баар киһи бу үҥкүүнэн чарыгырар кэрэ аҥаардары эбэтэр ханнык эрэ биллэр улахан дьону көрөр буоллаҕын дии. Аны хаамай кимили холобур оҥостоҕунай, тумус туттаҕынай? Именно на российском уровне эттэххинэ. Это уопсайынан. Баҕар аан дойду да таһыма буолла. Эльза Хам диэн уонна Даниэль Дезире диэн паралар бааллар. Даниэль Дезире это испанскай паралар. А Эльза диэн уже на российском уровне бачатера. Кини парная үҥкүүлэр на леди стайлами. Сөп. Оттон маннык ылан да көрдөххө, холобура, ол Испанияттан сылдьар киһи, наһаа хаһыртан сылдьар киһи стиллэрин көрөҕүн холобура. Аны чыҥхатын буолан сөп буоллаҕа дии. Ну, не сказала бы. Да? Хайдах буолан сөбүй аны? Им биир барыта биир. Преподавательтын тулуктаах буоллаа дии. Биһи основательбыт Петр ынырык профессиональный киһи. Наар сайда сылдьар. Куруук үөрэнэр. Куруук үөрэнэр, ынырык элбэх мировой тохторго үөрэммитэ. Россияда тугар эмиэ. Онно билигин бэйэтэ чемпион России в шоу-парах, чемпион России в шоу-батлах. Уонна Леди Стар группа эмиэ Россия бастыга дьыбыта. Тыы олох киһи холобуру туттар киһитэ дии. Сөп. Арина кэлэн ыалдьытаабырка махтаныахпын баҕарабын. Өссө даҕаны биһиэхэ манна студиябытыгар кэлэр буолаар. Онуттан дьарыктарын наһаа үчүгэй санаа хоту аастыннар диэн баҕарабын. Махтал. Билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол иннинэ WhatsApp нөмербитин санатыам. 8 9 14 2 9 22 62. Өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги эйгэ биэриини көрөҕүт, биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук үгэскэ кубулуйбут биһиги рубрикабытын саҕалыахпытын баҕарабыт. Саас хайдах таҥнабыт диэн теманан биһиги Таисия Васильеваны ыҥырдыбыт. Кини стилист, онно уйулҕа үөрэхтээҕэ буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ билигин олох оруобуна бүгүн бээтинсэ күн күммүт олох чаҕылыччы тыкта киһи хайдара ыскааба арыйан баран бу чараас куркабын кэтэрим дуу диэн бараммын хайдара тымныы диэн эппиттэрэ миэхэ манна эрдэ ол иһин халыҥ куркабын кэтэн бардым ол гынан баран кэлэн нэдиэлэттэн арааската халааммыт туругуттан бэттэх кэлэрэ буолуо ылыйара буолуо Ити буоллаана айылҕабыт уларыйа сылдьар дии. Хороҕор тымныы, хороҕор сылаас. Ол иһин били хааскы үрдүгэ кэтэр таҥаска хайда эрэ били экономиялыахпытын баҕарабыт. Наар биири кэтиэхпитин баҕарабыт. Ол туһугар хайда эрэ итии күҥҥэ аһары итии, тымныыга була хайда эрэ ол иһин ол ону хайаабат ордук. Бээҕин хааччахтаммат. Иһин биир хайаан даҕаны чэ баҕар бу сезоҥҥа чэ биэстэ да кэтиэм диэбит курдук бар буоллун диэн. Тоҕо этаххына уонна бу хаас киһи ордук таһыча сыдьан баҕарар дии. Онно эмиэ били хөптөөх погодаҕа хөптөөх таҥаһын суох буоллаҕына дьиэ хааллан кыһылах баа дии. Биир таҥастан сылтаан хааллан олорор диэбит курдук. Буолааччы буолааччы. Буһа буһа киһи оннук сыдьааччы онно адара. Ол иһин үксүн ол оннук били кыһалҕа баар буоллаҕына онто хайдах эрэ таккаатыкка наада дии сатыыбын саныыбын. Буола битэр бу сезоҥҥа кэтэр гардеробкутугар эһиэхэ биир эрэ курка буолбакка хастаҕаны буолуон сөп. Хороҕор кырдьык киһи били хайыыра. Эн чаҕайах кэм. Аха, оннук курдук Ол кэрэтэ хайыгы таҥаһалыам ин диэн буолааччы. Ровно оннук буолааччы. Ол иһин арыы пуховик курдук, онтон арыы синтепон курдук, диэбит курдук. Онтоннук барыта баран иһэр. Онтон хон, онтон треш, онтон косуха диэбит курдук. Дьи, билигин оттон биһиги ровно хата бу хаас кэтэргэ сөптөөх ча холобурдаан ди аллыбыт. Ол киирэн биэрэххэ. Онното бу биһиги ким Настя көрдөрүөҕүттэн көрдөөтүбүт. Дьэ, Настяны аха ыҥырыахха, баһалыста киир. Ити күнүнэн манна кэлэҥин тур. Оннотто бу Настяҕа биһиэхэ кэлэн иннэ бэйэн ыскаапкыттан курткаларгын олох барын аҕал диэбитсэ. Эн аҕараргар диэн. Сөпчэрэ билигин Көстөрүн курдук диэбит кылы. Настяҕа хаамай халыҥа бу дубленка бар эбит. Ди? Бу билигин кэтэргэ. Бу билигин кэтэргэ. Онто сотору уже били кыратык күн көрөн киирэн барыа, итиркээн киирэн барыахпыт онно хайдах эрэ түүлээҕи, хараҥаны кэтиэхпитин баҕарыахпыт суоҕа дии. Ол иһин бу кыратык уларыйар, уонна маннык курка буолуо. Түһэрсе. Мантыка пылаана бу аныгылыы кылгас, ону ийэлэр игин эбээлэр игин көрдөхтөрүнэ оо дьэ сиһин тымнытан диэбит курдук. Отон ол эмиэ оруннаах тойтахына биһиги олох итии дойдуга олорбоппут. Иһин биир били хайыахпытын хаатыр тыалбыт хаас түстээх баай буолар дии. Ол ону эмиэ учуоттуохха наада. Маннык курканы ылартан холобур наһаа өр таһдьа ыһдьыбатара буоллахпына. Оттон өр эгин маннык күлүйдиэхпин баҕардахпына чуу диэбит курдук э. Аха. Онтон дьэ, онтон эмиэ көрө уже арый хайаата. Өссө буһа чараас буолда. Биир хос синтепонда. Ону мантыката кинини уже били пальто курдук уһун буолан биэрдэ. Тойтаххына мандык чараас буоллаҕына кини уһун буоллаҕына наһаа улахан буолбат. Маннык курдук пуховик эбитэ буоллар уонна уһун эбитэ буоллар наһаа бөдөҥ буолуо этэ дии. Ол иһин Настя была маладьыас, бэйэтин үчүгэй бэйэтик били хайыыр эбит. Билэр эбит, хэп интуитивно диэбит курдук. Онтон маннык өҥнөрүн игин ылан көрдөххө хатара бу хара, коричневай уонна розовай чаҕылхай буолбатах дии. Тоох маннык өҥнөрө бүлүгүндэ бэйэн? Мин арыы нейтральнай Аха, арыы нейтральнай нюдовай өҥнөрө бүлүгүн наһаа яркай буолбатах. Аха, онтукахан тугу кытта хэбээстиигин? Антон мин бэйэм наһаа оннук яркайдара сөбүлээбэппин таҥастары. Арый ити бежевай, нюдовай, маҕан таҥаһа кытары барытыгар бассар тохтор сөбүлүүбүн. Аха, вот базовай таҥастары, базовай өҥнөрү. Аха, онтон биирдэ эмит маннык эксперимент тиби курдук оҥоруккун баҕараҕын? Оҥорон көрөхпүн баҕарабын аха. Салатовай куртка айын. Тарот киохин. Той така биһи кыспыт наһаа чаҕылхай дьүһүннээх дии. Аха, били бэйэтэ яркая баа внешностаах, ону эмиэ уже хаһыс даҕаны героинябыт бэйэтин булаана бу кадр кистэнэр курдук. Барта нюдовай, барта көстүбэт, биллибэт, бэйэтин туһунан мээнэ бу көрөөччүлэргэ кэпсээбэт курдук өҥнөрү талар эбит дии. Ол иһин эти тоҕо инник эбитэ буоллар диэммин толкуйдаан көрөхпүн баҕарабын. Баҕар бу тас көрүҥҥэр наһаа болҕомто уурбакка наһаа туохха охто сылдьар буолаарааххын үөрэххэ эгэ. Онтон аха билигин ровно үөрэхпин бүтэрэн эрэбин ол иһин я скорее за комфорт. Уонна отон юридическайга үөрэнэ сылдьар буолумун наһаа выделяйся гынарбын сөбүлээбэппин. Бу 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 көрүтэ эмиэ талбыт юридическай эмиэ хонтуора үлэһитэ диэбит курдук. Оттон да киирэн баран эмиэ чаҕылхай баа кыыспыт хонтуораҕа олоруо, то киэһэ таххан баран үлэ дьиэтиттэн үлэтигэр үлэтиттэн дьиэтигэр манна кэтэн баран бары диэбит курдук. Онтон бу олохпун хайдах хаһан оҥостобун? Эдэр хааста. Эдэр хааспын аха. Хаһан кэргэн таххабын ин диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына бүгүн буоллаҕына бу маннык өҥү ааллым. Ырдык саарта. Чэ манна бу хонтуораттан таххан бараммын дьиэбэр дылбарын тахпай да театр киэбэр көрөр дии курдук өҥдүбүт да. Ол иһин ну били үлэтэ юридическай буолан маннык хиэрэй ыстаан эмиэ буолуон сөп холобур деловой сөп. Ону кытта бу эмиэ деловой курдук гынан баран арый туох аха боростуой бытта дьигинэн киһи туох да ыарахана суох рубашка уонна бүрүүкэ уонна буоллаҕына бу бэйэтин үчүгэй баайытык ото бэйэтигэр сөптөөх чалкай куртка диэбит курдук сөп көрөрүн көрө олох атын буолуоҕа аха Чэрэ, чэ биэриэххэ. Э биэрэбит Деген, аха, Настя, ылаҕын. Аны бу подиумунан таххаҥҥын. А уонна ол ачыкыбытын эмиэ ылыахха. Э, ачыкылаах өссө. Онтон күүтэбит, манна кэлээр. Чакытаат. Сөп, чэкэтэһэбит. Сөп. Ол ата буллаҕына, холобура бу мин маннык ыйытыахпын баҕарабын. Холобура, саас дии, саас кэмигэр киһи куртката төһө элбэх бу үс дии холобура кини кэнэ. Хөп да. Оло минимально курдук үс хэп минимально. Гынан баран көрөрбүт курдук биһиги манна хатаан били хайабаппыт. Тас куркаҕа били болҕомто хаччыбытын харыһыйабыт диэххэ сөп дии. Чэ, иһим үчүгэй буолуоҕа, испин уларытыам, хайыам диэбит курдук сөп. Гынан баран били образ барыта бүтэрин курдук гына тас куртка наһаа улахан оруоллаах. Ол иһин буоллаҕына эн баҕар иһин баҕар биир да буолун сөп. Арай курткан арый маны хин хонун игин арааһа кыратык да буоллар сөп манна икки туох ара баара буоллар уже били Паа уларыта сылдьабын диэбит курдук. Погоданнан көрөн, күнүнэн көрөн, ханна барарбын кэлэрбин көрөн диэбит курдук. Ол иһин онно хадара бэйэбитин хайыахпытын наада. Көмчөрүөмиэхэ наада дии. Сөп. Онтон көрүй, бу Настяҕа өссө эн ханныгы сүбэлиэҥ этэй хайдах бу холор дубленка диэн буолар булаада. Авиатор баар. Маннык пальто курдук стеганай курка баар. Өссө оннук бу эдэрчи баар. Өссө маннык баҕар Кини бэйэтин наһаа женственнэй баайы дии уонна хайда эрэ били олоххо хаҥа үктэнэн эрэ эригин курдук өйдөөх, скромнай эм баайы. Ол иһин киниэхэ классическай ордук бассыы дьаһаныыбын. Үчүгэй баай классическай ити охоннор бааллар диэн. Макс Мара гингеннэр маннык эмиэ өҥө майгынныыр гынан баран качествота атын баайа буолар. Били ыһаналаах таҥастар качестволара үчүгэй буолааччыбыт дии. Ол курдук ол хараазы биллэр. Харахха быраҕаллар аха. Холобур, ол өҥө коричневай да буолбутун аанньа, кини хаачыстыбата атын буоллаҕына бу кыыһы уже киэргэтэр. Кыайар, хаачыстыбата кыайар аха. Өҥүнэн кыайбатаҕына хаачыстыбаттан кыайар диэбит курдук. Аны билигин сон кэлиэ дии били. Пальто кэмэ кэлиэ, онно эн киниэхэ хайдаҕы сүбэлиэҥ этэ. Араас кыты кыһылыйын да. Таайа туруохайын. Кыһыл да буолуон сөп. Уонна билигин хадара бары дьон өҥтөн наһаа куттанабыт дии. Наһаа чаҕылхай буолуом диэн. Ол иһин бары болҕомто барыта мин диэки буолуо диэн куттанар буолуохтарын сөп буолла. Аха, оту кини маҕан диэтэ дии. Маҕаны кэттэххэ оо бачча бадарааҥҥа диэн буолуох этэ. Баар аха. Ол иһин маҕаны холобур баар да буоллун ээ. Набыхат кэтэ буоллаажы. Хантан эрэ массыынаттан массыынаҕа изданияҕа тиийэрин курдук гына. Маҕан эмиэ үчүгэй баай буолуо этэ киниэхэ. Маҕан, хара, хара буоллаҕына үчүгэй хаачын салах буолуон наада. Хара-хара араастаах диye. Хараҕа хаама өссө биллэрэ буолуо биликини хаачыстыбата хайдаҕа, материалын били хастааба айын. Уонна буоллаҕына наһаа оҕолуу розовай буолбакка гынан баран киниэхэ ордук сложный өҥнөр бассыахтара били. Арый ити хыаналаах таастар өҥнөрө диэбит курдук. Хараҥа өткү, хараҥа халлаан күөх хайдараҥырык үчүгэй, хараҥа кыһыл рубиновай егин диэн. Наһаа интэриэһинэй ити. Инник өҥмүт иһин барыта эмиэ араастаах. Наһаа интэриэһинэй дии. Халлаан күөх буола да халлаан күөх буолбатах. Кини араас биэс биэһэн араас өҥө баар диэбит курдук. Оннук курдук. Ол барыта эн тугу кэпсиэххин баҕараргыттан талаҕын. Наһаа интэриэһинэй. Олох киһи алгы уонна ыйыта туруох курдук. Настябыт бэлэм буолла. Номнуо көстөр. Аһаачча, баһаалыста. Апатын дии. Хөп, наһаа түһүмэ. Тур аха. Таарыччы хата ачыкы туһунан ыйытыахха. Ачыкы туһунан ыйытыахха. Буллаҕына холобур ачыкыгын уһулларын эстэ. Ачыкпытын уһуллахпына то маннык буолуон сөп дии. Ото ачыкылаах буллаах адара өссө ордук киэркэйэр дии. Уонна бу ачыкыбыт бу били тугу сиэрэй буолан бу бүрүкэтин кытта тэҥ. Ол иһин буллаҕына хадара маннык бүппүт обраһы биэрэр. Толору обраһы биэрэр. Толору обраһы биэрэр. Онтон куркаҕын устуохха куркабытын уһуллахпытына холобур бу туоххара кэллэҕинэ маннык буолар сеп. Ону буоллаҕына ой аха мантыкабытын булаан маннык маннык хайаан биэрэхпит инник аха инник гыныахха сөп маннык гыныахха сөп кыратык өрө тардан биэрэххэ сөп. Били манан үллэн таххарын гына да? Аха, били маннык наһаа улаханнык көстүбэккэр уонна бу билибин ыргаммын ээ диэн. Туох миэстэлэр оруоллаах эбит аа оруоллаах эбит. Уонна кыратык былааным бу мантыкабытын эмиэ кыратык таһааран биэрэр. Свободный буоларын курдук гына. Били наһаа олох барытыгар ыбылы тутуу олох ограничение биһиэхэ наада олох. Биһиэхэ буоллаҕына көҥүл. Уонна маннык. Өссө хааман кэлэрэ. Үөһээ өрө таптар. Бу чөй бай бүрүкэ дии. Үөһээ били тугар манан олорор буолан дии. Наһаа чөй буола. Хайдаҕай? Мне нравится. Аха. Мэрат, аха, кэпсэ ыйытыаха наасата. Хайдаҕай ханаҕар? Үчүгэй баҕайы. Яркай баҕайы курдукпун уже настроением хадаара арый көтөҕүллүбүтчэ диэр буолла. А, оннук эбит. Я чувствую себя модной. Той этаххына бу баара уоҕа рубашка гынан баран арыы розовай, аха өҥ биэрэр диэбит курдук. Бүрүүкэбит буоллаҕына дьигинэн сиэрэй Гынан баран кини бу фасона хөптөөх, аныгылыы уонна хаачыстыбата үчүгэй буолан эмиэ уларытан кээһэр. Онтон буолана бу бомбир обычно биһиэхэ туох буолааччы дии? Хаста аты хара еген өҥнөөх серия еген Үксэ аха харанын аха үксүн аха. Отто тоҕо эрэ буоллаана бу бомбирбыт маннык Наһаа үчүгэй. сааркай буоллаҕына уже ньургуһун курдук Реклама оһолуоххун сөп дии. Наһаа үчүгэй. Аха. Ол иһин били уже дьоннор. харахтара хатанар диэбит курдук. Боростуой даҕаны, базовай даҕаны комплект кини бу үчүгэй өҥ уонна үчүгэй хаачыстыба көмөтүнэн оонньоон киирэн барар. Ол иһин хаһан даҕаны базовай гардеробтан киһи куттаныа уохтаах. Дьигинэн били базовай диэтэр даҕаны барыта чаманнык маҕан бежевай еген бу холобур хиэрэй хиэрэй буоллун диэн курдук гынан баран хиэрэй хиэрэй араастаах таҥас даже ачыкыбыт хиэрэй гынан баран бу Настя хирэйигэр наһаа үчүгүйдүк олорор киэргэтэр. Хэ, бу бомбера хаста икки размер хадары улахан курдук да Аха, оверсайз оверсайз курдук. Холобур бу билигин ари деловой таҥаска кэтэн турабысак. Ким бир үчүгэйдик көстөр ди. Онтон балаҕана манна джинсы, майка, повседневныйга, кроссовка эгин балаҕана эмиэ кэтэр диэбит. Өссө үчүгэй. Аха, өссө үчүгэй улар. Онтон маннык маннык замогун чөбө тардан мистен Хабынан кэбис хомоктаннаана хайдаҕай? Хомоктаннаана бишебай буолуоҕа дьааны. Оччону кини рубашката ити уолуган көстүөн наада буллаҕа да? Аха, кыратык маннык көстөрө. Мин бир били эми көп кыраккый даҕаны били туох өҥ бу ровно хирэйин уонна били куртка кырдыгар розовый оттенок баар. Ол розовый оттенок кини тэтэркэй кожатын уонна бу помадатын егин хайыр оонньотор. Уонна манна тэги баҕар туох шарфик эбиэххайын хэбэ була да былаат игин. Былаат уонна бүтүчэ баатык маннык билигин бэргэһэ оннугар былаатынан бааннар буолбуттара дии. Ол үчүгэй бааннык. Аха, үчүгэй баай буолуоҕа. Былаатынан баанан кэбиһиэххин сөп. Аха. Ол оннук гыныахха сөп. Тоҕо такана бэргэһэ наһаа били туох образка арыы били хайаан кэһээччи дии үчүгэй баай худургутан кэбиһэр аха. Онтон олох тымныы егин буоллаана, конечно, бэргэһэ. Но шарфик буоллаҕына били хайтара аныгылыы баайытык көстөр. Хэ, уна били оруобуна били Настя наһаа маннык харахха быраҕыллар чаҕылхай өҥнөрү сөбүлээбэппин диэбитэ дии. Аха, ону бу кырдьык оруобуна харахха быраҕыллыбат, ол гынан баран чаҕылхай баады көстөр диэн биэр. Били формата боростой буолар. Чэ, бомбергын устан бараҥын ити ырбаахылаах образкын эмиэ өссө төгүл көрдөрөрүм буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Аҕаларын микрофонун тутуохха. Сөп. Уну кыдьык бүрүүкэ эмиэ араастаах, рубашка эмиэ араастаах. Бу рубашка холобура оруобуна кини бэйэтин размера буолбатах дии. Илиигин маннык тардан өрө тардан биэриэххин сөп сиэххин. Араас. Били джинсынан да кытта кэтиэххэ сөп. Бар. Эн да курдук баанахха. А, бу. Ааха. Ол били искар майка бар буолаҕына били жакет, пиджак оннугар да кэтиэххэ сөп. Сөбүтэ. Хаан, астачу баайы. Били адвокатскай контораҕа үлэлии бардым. Сидди. Оны хадер киһи бүрүкэ били деловой бүрүкэ буолла дааны хадырнаах хараны уйқын баараган дии. Манны ген сере чуйбат көстөрөйте. Настя кыжык болғымдаалыхын хэбэбит. Ондар ба ыйытык хэп. Манна бу маннык бүрүкэҕэ мин ылым дааны кроссовка кэтиэхпин хөп тамаҕан. Э, катиқына павылаға ди. Тем более мағаны. Той тақына бу били өңмүт туох диэхпиний повседневный ол иһин онно хайыахха оттор манна олох ыңырык хайда эрэ наһаа деловой өҥ диэхпин холобур даже олох халлаан күөх иһин били хараҥата бар буолааччыбыт да уонна арыы уска игин хоҕус эбитэ буоллар уже хайдар арыы э хобулук наада ирдэнэр игин диэби курдук ону чувствуйдуохха наада таҥаһы бу таҥаһы мин хобулуктаах кэтиэхпин хөп өссө хобулуга хуох спортивнай атах таҥаһын кытта кэттэхпинэ эгин диэн. Ону кыһын бик чувствуйдугуна таҥаһы бар. Киһин би көрөн баһарар булаҕа ди. Уну Настя бэйэн тоҕо баҕар ыйытыктааҕын буолуо, түгэнин туһанан кини Таисияттан ыйытыаххын сөп. Мин ити бу стеганый курткабын кытары хайдах атах таҥас кэтэрбин билбэппин. Хороҕор маннык платье, мин платьебарым обычно маннык тобукпуттан аллараа буолаллар, онно хайдах атах таҥас кэтиэххэ нааданый бу билиҥҥи погодаҕа хөп түбэһэр гына. Но эмиэ даҕаны удобнай буоларын гына, потому что студенткабын, онно хобуктаах төптөрү-таары сүүрэр эмиэ ыарахан буолааччы. Аха, хобулга хуох үчүгэй баайы доктора кылгас били атах таҥастара бааллар ди туох казаки курдук уһун хоҕус казаки маннык хэп хоппуоска курдук хэп эбэтэр буоллаҕына арыы уһун били туох буоллун хоппуоска гынан баран хобулуга суох буолуон сөп. Аха, сөп, чэ, Таисия яха махтаныах баарабын, хата түгэнин туһан манна көрөөччүлэр. көрөөччүлэрбит эмиэ үрдээх интэриэһинэй наадалаах сүбэлэр истии буолуохтаахтар. Настя эйиэхэ эмиэ махтал. Ити курдук оттон хата манна билигин хоппуоска көрдүү барара буолуо. Күндү көрөөччүлэрбит, бу билигин биһиги үгэскэ кубулуйбут рубрикабытын көрөн аһардыбыт. Аныгыскыга эмиэ оттон эмиэ интэриэһинэй таһаарыылары оҥоруохпут диэн эрэннэрэбит. Биһиги WhatsApp нүмердээхпит 894 219 22 62. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, эһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги эйгэ биэрии бээтинсэтээҕи таһаарыытын көрөҕүт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон 894 2 9 22 62 нүмергэ эһиги илдьиттэргитин, ыйытыктаргытын күүтэбит. Билигин мин ыалдьыппын билиһиннэриэх баарабын. Ол курдук биһиэхэ манна студияҕа ыалдьыттыы кэллэ Кланура Слепцова. Кини араадьыйа ыытааччыта буолар уонна ырыаһыт оттон үгүскүт кинини үрдэл бириэмийэлэринэн игин манна күөх экраҥы көрөн билэрэ буола. Онуттан билигин хаҥардаҕына куолаһыттан эмиэ билиэххитин сөп. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн Карина. Үтүө күннэн Саха сирэ диэххэ. Сөп. Эн бастан туран бэйэн тускунан кылгастык өссө билиһиннэр. Ол гынан баран били көрөөччү, истээччи билбэт өттүттэн диэххэ. Интэриэһинэй чахчылартан диэххэ. Мин буллаҕына бэйэм дьиҥнээх аатым Кыланура диэн. Үгүстэр буллаҕыныттан истээччилэр даҕаны били псевдоним диэн ыллар. А так бэйэм по паспорту диэтэххэ дьиҥнээх аатым буолар Кыланура диэн. Инники иккис ааттаахпын. Бэйэм билэрбинэн саха сиригэр соҕотохпун диэххэ. Отон туох хантан иэйии ыланнар төрөппүттэрин иһин маннык ааттаабыттары. Ол баар да историята диэххэ. Бу ааты миэхэ эбэм иҥэрбитэ. Ол курдук мин буллаҕына ийэм бииргэ төрөөбүт эдьиийин аатын сүгэ сылдьам. Инник эриэхэбэй аат биэрбиттэр. Туох значениелаан бэйэм да билбэппин. Инник эбэбит аттаабыт диэххэ. Ээ, интэриэһинэй баайып диэбили маннык диэччилэр. Э, Карина диэн кырдьык, ийэн наһаа чөтө куйдаабыт диин диэччилэр. Өссө ийэхэ эбэн токуйдаабыт эбит. Өссө үчүгэйдик оригинальныйдык аха токуйдаабытчы. Сөп. Онтон бу билигин аай биһиги ити стильгэ сыһыаннаах рубрикабытын көрөн аһардыбыт, араас табаҕа кырдык көрөн аһарбытым буолуо. Манна били даҕатан ыйытыахпын баҕарабын. Эн хайдах күннээҕи ханнык стили ордук хөбүлүүгүнүй, ордороҕунуй? Мин була более маннык классическай диэххэ да. Классическай стиль хөбүлүүбүн. Классическай деловой оҕус стиль хөбүлүүбүн. Оннотон спортивный буолар булу. Бэйэбэр били сөп түбэһэр, удобный таҥастара таҥнаһатыыбын курдук. Оннук баалла ди. Онто атахар үксэттон спортивный буланы кроссовка удобный. Кроссовка, туфлялар, ботфорты инде курдук. Коллуктааҕа кэппэппин. Хэп уонна киһи били иһин биир бэйдэ хайдара туох диэххэ сөбүй үгэстээх буолар диэххэ дуу бэйэтин тас көрүҥэрдээн холоро сыана киһитэ эгин ордук хаамай болҕомтону тас көрүҥэр ханнык баттаххар уураан дуу холоро мин наар мин помадата уох дьааппын онтон эн хаамай ханна дьэ болҕомто уураан Холобура, чэ, атын кыргыттары ылан көрдөххө, кинилэр буллаҕан били сирэйдэригэр, краскаларыгар болҕомто уурар буоллахтарына, мин буллаҕына баттахпар улахан болҕомто уурабын сэр. Баттаҕым наһаа үчүгэй оҥоһуулаах, били ыраас иим буллаҕына хайдара бэйэм санаам да чэпчиир диэбит курдук бэйэбин хайдах эрэ туох диэххэ Ата үчүгэй баайтык чувствуйдуубун диэххэ дуу. Оннук курдук. Бэйэм була краскаламмаппын. Мин буллаҕына нууччалыы эттэххэ за натуральную красоту киһи бэйэтэ хайдах баарынан илдьиэхтээх дии саныыбын. Краска буллаҕына холобура сорох кыргыттарга көрдөххө да краска били саас биэрэр дии киһиэхэ. Буолуон Аха, сааһы биэрэр. Ким эрэ оттон тупсар, ким эрэ наоборот кырдьар диэххэ. Буолуон Оннук курдук аха. Холобура бэйэм краскаламмат буоламмын бэйэм хайдах баарбынан. Сөп. Онтон дьэ айар үлэҕэр кириэххэ. Айар үлэҕин үгүс киһи иһин биэрин тириһиргири буолуохтаах. Манна туох кэккэ былааннар баалларый диэххэ. Тун билиҥҥи туругунан тэтим саха радиотыгар үлэлии-хамныы сылдьабын. Ырыалардаахпын бэйэм бэйэм айбыт үс авторскай ырыалаахпын диэххэ. Маны тэҥ инники үлэ элбэх, былаан элбэх. Өссө даҕаны оттон этэргыллы клип тостуохпун баҕарабын, айар да киэһэбин оҥоруохпун баҕарабын. Бартоттон кэминэн буолуоҕа диэн курдук. Бу манна бу аҥардас холор эн толорооччу эрэ быһыытынан буолбакка, эн бэйэн манна мин сыспат буоллахпына матыыбыгар, аранжировкатыгар бэйэн эмиэ кыттыгастааххын дии. Бу манна эмиэ санаабар ити олох үс өттүттэн кыттыгастаах диэн эмиэ санаабар ыарахан талааннаах эрэ киһиэхэ маннык бэриллэр кыах бэриллэр дии саныыбын. Бэйэн эбэтэр бэйэм манна туспа көрүүлээҕим буолуох хайаан даҕаны бэйэм. Эчи билигин бастаан картик истэн истэ түһүөххэ дии. Утуйбатах түүн уһун буоларын ытыма эн миигин суохтаҥын Оҕолу үөрбүт хараҕын мичээрэ көстөр миэхэҕэ тапталын ыраһа кистии саһа онньоһордуу куота тэйэ барыма сүтүмэ Оҕолу үөрбүт хараҕын мичээрэ көстөр миэхэҕэ тапталын ыраһа кистии саһа онньоһордуу куота тэйэ барыма сүтүмэ. Ити курдук кыдьык бэйэн толороҕун, бэйэн мелодиятыгар эмиэ матыыбын бэйэн. Бу ырыам туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха остуоруйата маннык сөп. Бу ырыам хоһоонун миэхэ поклоннигым бастаан хуруйан биэрбитэ. Миэхэ арай ватсапка үчүгэй баа хоһоон кэллэ. Миэхэ анаан хуруйбут этэ. Ону мин көрдүм, аахтым. Кыдьык үчүгэй баа тыллардаах, үчүгэй баа хоһоон миэхэ анаабыт эбит дии санаатым. Онно кыратык сорох тылларын көннөрөн биэрбитим. Көннөрөн биэрбитим, тугу эрэ эбэн биэрбитим. Онно эмискэ чахадыра матыып көтөн кэлбитэ. Бу хоһооҥҥо маннык матыып бассар эбит диэммин хайдах тутатына түргэн баайтык оҥоһуллубута бу эрэ хараҕым мишээрэ диэн ааттаабыппыт. Ол хоһоонум тылларын Ананий Арылахов диэн Таатта уола хуруйан биэрбитэ. Тупсаран биэрдэҕэ да? Тупсаран. Оттон оччоҕуна ол билигин ыллана сылдьарын көрөн астынара буолуо. Антон Хайыйыны сахпыт киһи диэххэ буоллаа дии. Телевизорга да көрбүтэ, радионан да истэр, мэлдьи хуруйар аха. Иһин биир иһигэр били үөрэр буоллаа дии. Өссө биир ырыам бар манна. Ону миэстэн аһарыкка. Бу үрдэлгэ. Бу үрдэлгэ. Киринчи сүбэ биир ылла. Ити курдук эмиэ бу иннинээҕи ырыан курдук бу историятын кытта кэпсиэххин сөп. Мин көрөн ити аһардым Виктор Хон Дьиҥнээх таптал диэн ырыабын хоһоону була Виктор Хон Нохтохон киэн булар. Мелодиятын буллаҕына биир дойдулааҕым, доҕорум атаһым Василий Татаринов Хоту Уолан диэн үчүгэй аранжировщик уол бар. Кини суруйан биэрбитэ. Ол үчүгэй ырыалардаах этэ кини. Аха, кини үчүгэй баайы Биир эдэр хаас. Упсаны талааннаах баҕайы уол сеп. Наһаа үчүгэй матыыптары суруйар, үчүгэй баайтык аранжировка оҥорор. Үгүстэр эмиэ кинини көрөн истэн билэр буолуохтаахтар. Аха, Василий Татаринов Хоту Уолан диэн. Манна бу биһиэхэ көрөөччүбүт эҕэрдэтин ыыппыт. Колонуураҕа тиистиҥ эҕэрдэ диэбит абыйтан кэбэргэнэ диэбиттэр. Онно көрөммүт үөрдүбүт. Сөп аха. Абый улууһун Кэбэргэн нэһилиэгэр кырдьык эҕэрдэ буолуохтун. Бу үс нэдиэлэн ыраат түтүгэр хоту улуустары кэрийэн гастроллаан кэлбитим сөп. Икки устата биһиги Усьяна улууһун, Верхоянскай улууһун, Абый улууһун уонна Муома улууһун кэрийэн кэллибит. Наһаа үчүгэйдик хоту көрсүллэр эбит диэн өссө төгүл итэҕэйдим, сөхтүм. Били ырыаҕа ылланар курдук хоту сиргэ үтүө дьоҥҥо хонон аһый хоноһо диэн ырыа бар дии. Инник курдук наһаа үчүгэйдик көрсүллэр. Олох ытыс үөһүгэр маннык туталлар эбит дии санаатым һэ. Онон түгэннэн туһанан кырдьык абыйдарга, муомаларга, Верхоянскайдарга улахан эҕэрдэ, Усуйааналарга, чулан Сэлэннэх нэһилиэгэр эҕэрдэбин тиэрдиэм этэ. Онтон билигин баҕар күөх экранынан көрө олорору буолуом. Муома улууһун Сайды бөһүөлэгэр олорор Аграфена Лазаревна улахан улахан эҕэрдэ. Хайам да приветти тириэрдэр диэбитэ. Түгэннин туһанан эҕэрдэ ыытабын. Сөп. Аны таһынан эн тэтим радиоҕа ытааччынан үлэлиигин дии. Бу манна үгүс киһи араас кытайтара буолу били. Саха дьоно үксэ наһаа талааннаах, бэйэтэ туспа хоһоон, хоһоонноох, бэйэтэ ыллам ырыалаах да буолан хөп буоллаҕа дии. Ону хайдах быһалаахта дьэ биһиги радиоҕа ырыабытын биэрэбит. Хата маны түгэнин туһунан эйигиттэн маннык сүбэ курдук ылыахха буоллаҕа дии. Баар кимэр наһаа ырыалаах. Уонна дьэ билигин эйигиттэн истэн баҕар Хассан өйүн хаҥа ырыа бөҕөтө кэлиэ Биһиэхэ титим саха радиотыгар саҥа ырыалар хас чэппиэр аайы сүрэхтэнэллэр. Киэһэ сэттэ чаас кэннэ. Ырыаларгытын биллэн турартан хас биирдии ырыаһыты биһиги үөрэ көтөттөн ырыатын ылабыт. Электроннай почтабыт ырыытыаххытын сөп. Радиосаха.ру диэҥҥэ холобура ырыаҕыт аатын, ким тыла, ким матыыба барытын суруйаҥҥыт үчүгэй ыытыаххытын сөп. Чэппиэр аайы хаҥарыылах үрэхтэнэллэр. Тон хас нэдиэлэ аайы иһин биир ырыа кэлэ турар. Биэстии, хороҕор уоннуу, хороҕор 15-тии ырыа киирэр диэби курдук араас булара. Ити туох хаха дьоно хэмэ иин баайалары били биэрэхтэрим били миитен ыытаачылар хайдах гынаммын ырыабын биэриэхпин хөбүй тугуй диэн мин үчүгэй били сиһили билбэт буоламмын хата игиттэн тэйиттим хэп. Бу манна хата кланура наһаа үчүгэй Платьены сөбүлээн кэтэр дуо диэбиттэр. Платьены кэппэтэҕим үйэ буолла диэххин. Ой, биирдэ эмэтэ соһутаҥҥын кэтиэххин сөп эбитчэ. Оттон били маарын этин аһарбытым курдук более били деловой классическай стиллаахпын хэп бэйэм. Платьены буллаҕына бүтэһигин били оскуоланы бүтэрэрбэр выпускнойга кэппитим буолуо диэххэ. Так платье мээнэ кэппэппин. Мин били бэйэбэр били этэргэ дылы удобнай таҥаһы кэтэ сатыыбын. Баҕар биирдэ эмитэ платьелаах таҕыстахпына көрөөччүлэр да истээччилэр да соһуйаллара буолуо. Аныскай биһиэхэ рубрикабытыгар ыалдьытты кэлиэххин сөпөбүттээ. Ити Таисия хата чүй бадык эйиэхэ сөптөөх өҥү, эйиэхэ сөптөөх таҥаһы игин анаан минэн сүбэлиэн сөпөбүтчэ. Сөп. Оннаттан айар үлэҕэр оттон кэккэ былааннардааххын, оннуттан билигин баҕар оттон хорох саха киһитин иһэринэн хорохтор үгүс кэпсээбэттэр ди. Ото иһин биир эрэнэ күүтэр буолахпыт ди. Ханнык эти үрдэлгэ кыттыбыккын көрдүбүт, онно өссө бастакы ырыан те ханнык күрэхтэһии эбэтэр Аан бастакы үрдэлгэ кыттыбыт ырыам Сардаана ырыа буолар сөп. Бу Сардаана ырыа матыыбын эмиэ ити Василий Татаринов хоту буолан суруйан биэрбитэ. Тыллара Уйбаан Федосеев Доосо тыллара буолар. Кини хоһооно. Тон үгүс истээччилэр маннык урукку били аатырбыт Сардаана ырыаны кытары буккуйааччылар. Мин икки атын-атын ырыа диэхпин баҕарабын. Ол урукку Сардаана ырыа атын ырыа, мин ырыам эмиэ атын аныгылыы ырыа. Хоһооммут эрэ биир диэбит курдук. Бу маннык көрөөччүбүт эмиэ биһиэхэ холбоһор дорооболору наһаа нарын, кэрэ куоластаах Кланураҕа итии-истиҥ эҕэрдэ диэбиттэр. Орто Халыма диэки кэлэр былаан баар дуо диэн манна биһиги WhatsApp нүөмэрбит нөҥүө ыйыталлар. Орто Халыма диэки баар хаана тиэһэлдьиэхпит диэххэ. То былаан элбэх, бир гастроллар баар булуохтара. Маатаһыттан мин радиоҕа эрэ үлэлиир эрэ буолбатахпын. Маатаһыттан мин тамадаалыыбын, бырааһынньыктары ыытарбын наһаа сөбүлүүбүн. Холобура, дьоҥҥо үөрүүнү, туох эрэ үчүгэй биэриэхпин баҕарабын. Холобура, бырааһынньык ыыта кэллэхпинэ наһаа астынабын бэйэм. Сөп, Кланура эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын кэлэн ыалдьыттаабыккар өссө даҕаны ыллам ырыаҕынан дьоҥҥун сэргэҕин, хаха дьонун бүттүүнүн да үөрдэ тур диэн. Махтал. Көрсүөххэ диэри, билигин биһиги олус кылгас тохтолуга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Хас бэнидиэнньик аайы эйгэ биэриигэ суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы билиэххит. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна харчыгын халыҥатарга, үпкүн үксэтэргэ үгүс туһалаах сүбэлэри иһит. Күндү көрөөччүлэрбит, хас вторник ахсын үөрэххэ билиигэ угуйар, үлэҕэ идэҕэ сирдиир эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон эйгэ биэрии сэрэдэ күннээҕи таһаарытыгар доруобуйаҕын көрүн, эккин-хааҥҥын эрчий, бөҕө туруктаах буол. Чэппиэр күн эйгэҕэ Дьиэ кэргэн күнэ. Олоххо ураты көрүүлээх, интэриэстээх. Сылаас, истиҥ сыһыаннаах ыал туһунан кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Биһигинниин бииргэ олуҥ. Долгуйа күүтэбит доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит хас бээтинсэ ахсын кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан таһаарыыны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл билигин биһиги биэрэбит түмүктүүр чааһыгар киирдибит. Ол курдук ыалдьыппын билиһиннэриим. Биһиэхэ манна студия ыалдьыты кэллэ Юлия Решетникова Харысхал доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго көмөлөһөр пуонда логопеда буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Онно бу соторутааҕыта улахан ситиһиигин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бастыҥ туох диэн этэй? Улахан награда туппутун Надежда Якутия. Да, улахан бириэмийэ буллаҕа дии. Туппукунан эҕэрдэлиэхпин Махтанабын. Онон хеттэрэн дьайыгын манна эмиэ бу туһалаах буолаарай диэн таарыччы эмиэ бу эчилиилэргин илдьэ ыҥырдыбыт диэх хача. Ити күнүнэн өссө төгүл. Көрдөрөбүн. Бу маннык мин эрчиллиилэри хомуйан аҕаллым. Төрөппүттэр дьиэлбээт бээлэрэ дьиэлэригэр оҕолорун кытта дьарыктаналларын гына һэп. Биһи бу саҥарар саҥабыт бу тылбыт эрэ буотах. Бу биһи эппит сииммит хайдах үлэлиириттэн наһаа тутулуктаах. Онон оҕо туох эрэ били маннык ханан эрэ илиитинэн туттара, атаҕынан туттара, тугу эрэ тыастары, дорҕооннору сыыһа истэрэ, ити барыта биһи саҥарар саҥабыт буолар. Онон төрөппүттэр бу оҕолорун кытары бу маннык фундамены кытаатыннарар гына үлэлэһиэхтэрин сөп дьиэҕэ. Бээлэрэ. Бээлэрэ. Тоҕо диэтэргин бу биһи эппит симмит нөҥүө хас сөкүндээй информация ылабыт. Бу билигин олорор олоробут, уну батахпытыттан ылабыт, иһин иһин истэ олороҕут, кулгааххытынан информация ылаҕыт, хараххытынан. Онно бу эппитигэр киирэн баран барыта наһаа үчүгдик маннык системнээхтик тэҥҥэ үлэлиэхтээх бу информация барыта. Хаалан хаалбакка. Оччоҕуна биһиги бу мэйиибит сөпкө үлэлиир буолар, уонна оҕо саҥарар буолар, уонна дьэти оскуолаҕа бардаҕына үөрэҕигэр эмиэ ыарырхаппат буолар. Ону хомойуох иһин билигин бу оҕолор төлпүөҥҥэ олорон хаалаллар, таһырдьа сүйдүк оонньооботтор, холобура таһырдьа таҕыста итини тыытыма, маны тыытыма, дьэ ыалдьыан, хайын, кирдээх. Дьигинэн ити олох наадалаах оҕоҕо. Оҕо тыытан. Оннук оҕо сайдар. Холобур бу сыттаах банкалар. Бу манна кофе бар. Бу сыт биһи лимбическэй системабытыгар дьайар. Хэп лимбическэй системабыт буоллаҕына, биһиги бу саныыр санаабыт, эмоцияларбыт буолаллар. Ону холобур хассыарда туран баран тугу эмит оҕону кытта сыттыахха сөп. Манна кофены сыттаатыбыт, онтон тыытан көрдүбүт, онно оҕону кытта ырыттыбыт. Хас күн аайы оннук гына сылдьан, кэнники иһи өйдөөн көрүөххүт, оҕоҕут бу саҥата тупсан эрэрин, эһигини өйдүүр элбээбитин өйдөөн көрүөххэ сөп. Манна буоллаҕына харыйа бар. Ой. Уларыта сылдьан. Бу, уларыта сылдьан. Дьиэҕэ бар чэйи һыттыахха. да? Оннук. Чэй. Чэй. Үүт һыттааҕы чэй үүттэ диэххэ. Уларыта сылдьан һыттыахха сөп. Иккиһинэн биһи бу хайдах тыастары истэрбититтэн дорҕооннору истэрбит сайдар. Ол иһин бастаан тыастан хаҕалыыбыт. Холобура бу манна манка бар. Манна таастар бааллар. Чэ онно тыаһатан көрөбүт. Кыра тыас, улахан тыас диэн һэп. Онно дьэ итинник эмиэ ону-маны тыаһата-тыаһата итинник күн устата биирдик ките оҕону кытта оонньоон ылыахха сөп. Холобура пакет тыаһаттыбыт, туох тыаһаатай пакет тыаһаата, хаһыаты хачыгыратыахпытын сөп. Ити курдук бу маннык боростуойдук Оҕону кытта били кэл манна олорон билин дьарыктаныахпыт диэн буотах. Боростуойдук маннык эрчиллиэххэ сөп. Өссө бу наһаа үчүгэй ньыма баар. Эмиэ сенсорный интеграцияҕа тутталлар. Бу мөһөөччүктэр тыытан көрүнэрэ. Иһигэр макарон да баар, горох да баар, бар араас гречка да баар, рис да баар. Онно ыйааһынынан 200-300 грамм буолар. Холобур, билим нууччалыы таха гиперактивный оҕолор бааллар дьэ. Аһаа, олох кыайан эйигин өйдөөн истибэттэр, ханна эрэ бэйэлэрин эйгэлэригэр олороллор дии. Ону биһиги маннык хайыахпытын наада, үөрэтэрбитигэр аллараа түһэрэн биэриэхпитин наада сиргэһэп. Ону бу маннык дьарыктанар оҕону киэһэ аһытыаран баран атаҕыгар атаҕыгар, илиитигэр, ханытыгар ууруохха сөп. Оччоҕуна бу оҕо ыйааһын, аха, 200-300 грамм тахтар. Оччоҕуна оҕо бу этин-сиинин нөҥүө саҥа информация ылыаҕа. Бу нервнэй системабыт саҥа информация ылар, онно оҕо уоскуйан хаалар. Оччоҕуна иһи үөрэтэргитин кини үчүгдүк ылынар буолар. Бу маннык. Өссө киэһэттэн киэһэ оҕоҕо массаж оҥоруохха сөп. Эмиэ хаҥа информацияларыгар бүгүн туох эрэ маннык хатылаах тугунун кини массажтаатыбыт илиитин атаҕын, көхсүүн, хассыҥҥы күнүгэр туох эмит сымнаҕас матырыйаал ылан баран массажтыыбыт. Бу барыта маннык дьиэ курдук буолар. Киппиччэ курдук маннык оҕо сайдыы барыта тутулуктаах. Чэ онно бу маннык малярный скотч албытым эмиэ хас биирдии ыалга баар буолу. Бу маннык скотчу илиитигэр атаҕыгар сыһыары сыһыар эмиэ оҕону кытта Сыстар кини бичиктиргээн дьиибэргээн. Тиник боростой ньымалар ол гынан баран бу хаамай туохтаах базабыт фундамеммыт буолар оҕо сайдыытыгар. Аҥардас били олох хаҥар, маны хатылаа, мин кэнниттэн хаҥапнара буолбакка кыдьык туох баар кини ити тыһыттан хаҕалаан ди. Ди. Сөп. Ити бу маннык логопед номера наада диэбиттэр. Бу харысхал пуонда нүөмэрин эбэтэр бэйэн нүөмэргин этиэххин сөп. 705 8 8 7 ити харысхал нүөмэр. Эне таҕыстахтарына логопед кыыскыт нүөмэрин биэрин диэтэхтэринэ эйигин оттон булаллар. Булуохтарын сөп аха. Сөп да. Сөп. Онно була туох диэбиттэр. Ити малларын атыылыыр до диэбиттэр. Мин көрдөхпүнэ хас пидить. Бу бу барытын бэм. Миэнэ диэ. Бу банкалар боростуой пюре банката, анализ банката бассар. Бу маны буоллаҕына бээн истэнин оҥоруккун хөп Наскы да иһигэр кутуохха хөп. Онно алан баайын. Сара соос наскыга ди. Онну кэ ол эбэтэр холору олмаҕа хыҥҥа эбэтэр ханна баарын көрдүү барбакка киһи тута бэйэтэ дьиэтигэр. Барыта дьиэбитигэр баар. Оҥостон хөп буоллаҕа дии. Так, манна булана Юлия Игоревнаҕа Алматы куораттан эҕэрдэ диэбиттэр. Сүбэлэрэ наһаа туһалаахтар. Куруук сэргээн көрөбүт, кэтиибит. Олус элбэх төрөппүккэ оҕоҕо көмө буолла диэбиттэр. Үчүгэйдьиэй. Сөп. Эһиги центргытыгар оҕону хайдах суруттарыахха сөбүй диэн ыйыталлар. Хайдах эһиэхэ баран дьа суруттаралларый, уонна эйиэхэ били тустаах киһиэхэ эйиэхэ тиийэллэрий? Отон ити нүөмэр телефонунан суруттарыахха сөп итиппит. Тон администратор нөҥүө. Туосайынан киһи тугиска киирэн харысхал диэни баттааты даҕаны бу нөмер умнубут да буоллаҕына кини оннук булуон сөп буоллаҕа дии. Сөп. Онтон эн бэйэн бу уопсанан оҕоҕо көмө көмөлөһүү эйгэтигэр диэххэ буоллаҕа дии. Хаһааҥҥыттан дьэ кирбиккиний? Мин бэйэм доруобуйатыгар хааччахтаах оҕо ийэтэ буолабын. Мин оҕом төрүөҕүттэн истибэт. Ону ол оҕобун кытта дьарыктанаарыбын бэйэм оттон бу үөрэҕи үөрэтэн киирэн барбытым. Онтон оҕобор көмөлөспүтүм. Оҕом наһаа саҥарар буолбута. Билигин алтыс кылааһы бүтэрэн эрэр. Онно оттон атын оҕолорго эмиэ көмөлөһөн көрүөм диэммин итинник логопед идэтин ылбытым. Бэйэм бастакы идэбинэн нуучча тылын учууталабын. Хөп, онтон холобура ти туох диэххэ бу холобура көрдүлэр дьон эйиэхэ хоруйтарыахтара онтон ороҕор маннык миэстэ бүтэн хаалын хөп дуу эйигин били ыйы ыйынан иин кэтэһиэхтэринэн сөп дуу хайдаҕай уопсайынан сөп аха оннук Ата иһин бир киһи хасса да киһэҥэ дири иһин бир жавап булаан ди. Ота эбэтэр эн кимире бэйэн маннык үөрэппэккин да эбэтэр. Отон логопедтары кытта итинник үлэлэһээччибин. Били үөрэх повышение, квалификация диэн курдук эбэтэр уопут атастаһыыта ген араас кыда буолаллара. Оннуктары оннуктарга кыттааччыбын. Хэп уонна туох диэбиттэр сэ ханнык оҕо холобура хатаан логопедка уочараттаах буолуо ханнык эрэ дьиэ кэргэҥҥэ дии ону кинилэр бу маннык ыллар даҕаны бэйэлэрэ бэйэлэрин ньымаларынан көмөлөһүөхтэрин сөп буоллаҕа дии көмөлөһүөхтэрин сөп тоҕо диэтэргин билиҥҥи оҕолор үксэ иһин биир бу сенсорнай интеграциялара ыһыллыбыт буолар. Ол аата бу биһи эппит-сииммит нөҥүө саҥа информацияны үөрэтэрбит. Бу ыһыллыбытыттан ыһылтаан оҕо мөлтөхтүк да үөрэниэн сөп, хатан аахпат да буолуон сөп, тоон ити тылыгар ыарырҕатыан сөп. Он бу маннык ньыманын туһанан боростуойдук элбэх төрөппүккэ бу маннык сүбэ биэрэбин. Ону миэхэ кэнники улама хоруйаллар. Дьэ бу биһи массаж оҥорон киирэн барбыппытын кэнниттэн, бу ыттыырбыт кэнниттэн дьэ оҕом маннык тубуста, маннык элбэх тылы биллэ диэн хоруйаллар. Сөп. Онтон ити кыдьык үчү баадя билигин эн холобура ол логопеды эбэтэр анаа минээн киһини балыыһаны күүппэккэ кыдьык бэйэлэрэ хаалан хаалыктарын сөп дии. Ити кыдьык уну дьон хуриера бэттээхэ делата түмүк баар буоллаҕа дии. Көмөлөс көмөлөстө диэн. Уонна өссө эн холобур иһин биир туох дии аныгы үйэ оҕо иһин биир төлөпүөнү хайыы да тутар булаан эн бу манна туох маннык сүбэлээххиний? Холобур баҕар эн чаһытын аныырын буолуо. Баҕар мүнүүтэлиирим буолуо хайдаҕый? Маны тугу сүбэлиэҥ этэ бу? Ото телефону оҕо тутар, хим бир көрөр. Ону киэһэ өттүтүгэр көрдөрүмүөххэ наада. Тоҕо диэтэргин киэһэ өттүтүгэр биһиги барыбыт нервнай системабыт улахан да дьон киэнэ халайар. Телевизоры игин барытын утуйу оҕо утуйуон иннинэ 2 час иннинэ араарыахха наада. Холобура маннык гыналлар өссө. Оҕо оонньуу сылдьар, онно телевизор холбонон турар фона. Ити наһаа ыараханнык биһи бу нервнай системабытыгар эмиэ дьайар. Сөп. Онно маннык буолар дии. Хороҕор булааны били оҕолор утуйалларыгар туох эрэ мультигы көрө-көрө, туох эрэ били уопсана холбонон турар буолар. Оннукка били истэ-истэ эн утуйан хаалаллар дии. Ити арааската кини били төһө даҕаны утуйдар, төбөтө били үлэлии истэ сатара буолуо дии. Оннук оҕо сынньаммат. Оннук сынньаммат, онтон мэйибит биһиэни сынньамматаҕына биһи саҥа информацияны ыларбыт ырыттан уустуктаах буолуо. Сөп. Оны төрөппүттэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Мантан ураты диэххэ. Ким биир эйиттэн сүбэ кэтэһэ олорор буолуохтаахтар. Тон оҕону сууйарга икки губка туттуохха биирэ кытаанах, биирэ хымнаҕас, хэп. Онно буоллаҕына режим дня. Олох тутуһуохтарын наада. Холобур, оҕо уһуйааҥҥа сылдьыбат буоллаҕына, кини бу күннээҕи режима ыһыллан хаалбыт буолар. Ититтэн итинтэн эмиэ наһаа тутулуктаах. Өссө ас көрүнүүтэ. Ас көрүнүүтэ наһаа элбэх били минньигэһии, ити быраастарынан научно доказанный ити ас дьайара, ити барыта хайыыра. Ол иһин ити ас өттүттэн көрүнүөххэ наада, бу билигин сылыйда, таһырдьа күлэйдиэххэ наада. Ити барыта иһин биир кыра-кыралаан оҕо сайдыытыгар наһаа охсор. Комплексно улаанньа Комплексно үлэлэһиэххэ наада. Холобур, бу биһи саҥарар тылбыт бу тыл эрэ буотах. Бу манна ардыгар сорох оҕолорго логопед да наада тоһуох буолар. Бу маннык ньымалары киллэрэн биэрдэххинэ. Эбэтэр маннык буолааччы. Оҕо кэлэр, онно кинини көрөн олох маннык ыччар. Сиһин туппаат, олох тиэстэ курдук оҕолор бааллар һэп. Ону нэһиилэ онно хаҥаралларыгар эмиэ били тиэстэ курдук хаҥараллар һэп. Ол оннук оҕолор физкультуралыахтарын игин наада. Ону бу төрөппүттэрэ физкультураҕа дьүттэрин кэннэ тупсан киирэн бараллар. Сөп, Юлия, кэлэн ыалдьытаабыкка махтаныах баарабын. Ити курдук биһиэхэ көрөөччүлэргэ, үгүс төрөппүттэргэ сүбэ-ама буолбут буолуохтааххын. Өссө даҕаны бу үлэҕэ ситиһиилэри күнүн үчүгэйдик аастыҥ. Астын билигин биһиги томанан биэриибитин түмүктүүбүт аныгыскы этиилэргэ көстүөххэ диэри.